Hi, Elizabeth. Willie el orekma. Hi, Deacon. Kom fuhkah? Kom tiac wi sritacl? Pastor William, eh? How are you? Nga kuh in petsac komtacl? Kwewa. How are you guys? Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh se na. Thank you. Eltahl orek ticket, eltahl moul ticket. It's Pengo. Komtacl fuhkah? Lay Minister Ita. Kuh kom Lay Minister pac? Oh, kom pa alu ke sie Sacnri, alu na sul na pwacye. Na muhtwacn se ke ma suhmaht ke srihsrihk on pa. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh se na. Thank you. Kwewa mukul fuhsr luo ingacn. Efuh ma pa na kuht liye ke srackna. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh se na. Ma oasr fahfahlac el oruh us tuhkuh. Kuloh ke kuhtuh se na. Okay, guys. That's enough. Pass me. Kuh na in aluhmahto, tuh ma na kun. Kuh na elan srackna high school. Nga kena petsac ko, kuloh ke kuhtuh se na. Kom tuhkuh inge. Ac kom kalkihn kom weluhllah. Classmate. Kom lohng ma se sruhmuhn ke ikac? Sika top ta utwe ah. Kom lohng ma se fahk ke ikac? El ma ke kuht som muhta utwe, kuht som nuh ye kuhla. Na ninac el siyuck sel lah na liyeyang in tuhlihk in tuh tiac angonye. Oacna ma, el ma ninac se kuht liyeyuck in tiac ahkonyuck nga. Nga liye tuh pwacye, nga liye tuh pwacye. Ahksasuc. Ahksasuc luhn tacn inge ah. Elah, suwe pa muhtwacn. Okay, ahkkweye kom tacn. Elah. Suc kom an kuh kom muhkwena muhta? Kurusah. Utwe? Kuloh ke kuhtuh sin uh. Sucu lom tahl pa mwet se wacngihn lac inge? Salik ah? Nga orekma. Kuht tuhkweni orekma. Oacna nga soenna pwacye, nga sun kain ke lah mihsenge. Nga tiacna sun kain na sono loye kuh. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sin uh. Ahkkweye kom, okay. Mwet ma. Okay, muhtwacwacack, Pastor. Inkaiyacn pacl muhtwacwacack ke ao ekahsr. Inkaiyacn pacl muhtwacwacack ke 6. Mwet ma muhta oruh inge. Eltahl tuhkuh yac? Lanai. Kom, suc kom uh? O, kom tuhkuh Maui. Kuloh ke kuhtuh sin uh. Okay. Akena petsac kom tiacna. Mwena wi na ma inge uh. Nga misac na luhlahp sel uh. Nga borrow sel mani pa. Nga muh nga borrow sum mani, oruh yohklac misac luhk sum. Nga ahksahsr. Wow, nga kuh muh yac 13. Yac 12. Petsac na pa inge, kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sin ma. Okay, moul lasr, kuht moul nuh ke lwen mihsenge uh. Toyota's Black Friday deals are too good for just one day. So right now, every day is Black Friday. Kuh Christmas on tari. Dealer. Hurry in and get a low APR or a great lease on our most popular models, like the powerful Camry, sporty RAV4, tough Tacoma, rugged Tundra, and even the RAV4 Prime with astonishing range. But don't wait. Black Friday every day and Cyber Monday. We make it easy. Toyota, let's go places. Suc, nga kuh in siyuck kahs kom uh? Nga sraliye kom. Oh, wi nuhtin suc? Wow. Solom tel patalik. Wow. Kom muhta yac tuhkuh? Kom muhta. Oh, pahpah se inge, eh? Wow, na el notlah inge. Kuh, ephod se ma wacngihnlac pa. Oh, man. Nga sono tuh nga lohng. Nebraska. Kom tuh muhta na kohsr. Oh, kuloh ma luhlahp ke kuht. How are you? Thanks for coming. He's good looking, yeah? Man, you gotta watch him. He's good looking. He's my nephew. You know that, I know you know. Like a thousand. No. Ne Carmina. Nga nihkihn na lah kom, nga kom oasr mainland. Kom oasr ne? Alabama. Okay. Kuh na fokoko. Okay. All right, come on. Okay, na in. Ona. Kuloh. Okay. Nga siyuck petsac, tiacna siyuck, nga petsac kom ten. Ninac se pa muhta inge, el muh ke kohsr ah. Pwacye se? Kom liye. Pa na kom. Nga luhngse kain top se lom ingacn. Suc ninac se inge? Oma. Suc? Ninac se nga muhta tahfonglac. Nga nuh ma wiyacl Atsan, ma mwe fahsr lasr inge. Saka fahn se. Oh my God, ma. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sin. Okay. Kuloh ke kuht. Okay. An petsac kom ten. Srue ma kom fuhkah. Sikuhta lah boss se ticket srue ke sila. Ke Cynthia. Nga lohng muh Cynthia el vice president luhn WCA pa. Ke se kuhtuh alem na fokoko na pwacye. Oi, ma luhn Tafunsak pa walk out se inge. Kom tiac fuhkah? Oh, kuloh ma luhlahp ke kuht, all right. Srihpen Ruk pa mwet na suhmaht pa muhtahl. Na ma inge wi pacna ma lah fahs. Nga muhnahs an petsac komtahl lah. Ekuh wo komtahl fuhkah? Arlac wo ma komtahl oruh inge. Kuloh ma luhlahp. Ma nga liye ma komtahl tiacna. Nga liye ma komtahl ahluhkwelah na pwacye normal. Kuh kom liye nga muhta lihpsre, nga etuh lah sucu luhk pa kom. Ma wiyacn suc kom uh? Nahtuhl na kilar pa. Ma wiyacl Chelsea. Ma wiyacl, ma wiyacl. Oh, elah pac. Nahtuhl Pahpah Rene. Rene Pali. Kuht tiac muhta kuh ma lah pac. Muhta kuh. Muhta kuh. Ma wiyacl Chelsea pa. Eh? Ma wiyacl Chelsea. Kuh yac ekahsr yac lom uh? 72. Oh, kom mihsmihs tari. Kom muhta kuh, efuh kom, oh, kom srackna srihk, eh? Nga elah muhta na elus ma srihsrihk ah. Ac kom suc mahtuh? Kom muhta kuh ke muhta we ah? Kom ma? Suc inem an? Oh, kuloh ke kuhtuh sin ah. Sucu lasr kot inge eltahl kuh tahlacna. Pacl ika ma kuht tuhkweni muhta ne som na Kosrae se pa el. Tamuhlwel, kuloh ke kuhtuh sin ah. Siyuck elah. Hello. Kuloh. Muhta sihmihs ticket lal ah. El sruwe. El luhman mihsenge, man. Kuloh ma luhlahp ke kuht, kuloh ma luhlahp ke komtahl puhs, sina petsac komtahl uh, meac lor? Oasr news sasuc yurum? Same, same. Same thing, different day, eh? Yes. There you go. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sin. Kom fuhkah? Kuloh, kuloh. Sifen pes luhn Malem. Pa inge mukul se met fin acn inge. El pa fokoko emet sin mwet Kosrae. Kalmac sucu luhk pa Kosrae, eh? We're an Instacart family. Oh my goodness, we save so much time and so many mistakes. So we joined Instacart Plus. Oh, we're saving more money. We get unlimited free delivery on orders over $35. 5% credit back on takeout. And a family account for Shop Together. Did you know members save $460 a year when they order at least once a week? I do now. See how much you'll save. Visit InstacartPlus.com for 2 weeks free. After saving $369.78, payment to others is even from. The holidays are here, and so is the Starbucks Caramel Brulee Latte. Rich, sweet espresso and decadent caramel brulee. Pastor, meac, fahla mita. Take you to your holiday happy place. Pastor, amtan se. Oruh kom tiac etuh kom, sahp lwen lom kom fin tuhkuh muhta met uh. Oi! Leslie, how are you? You still remember Tafunsak? You better. Nice, Leslie. Ohiyacn mwet ma tuhkweni inge ma luhn church, etawi. But mainly Kosrae community fin acn Honolulu. Oacna ke nga ahkkahlwemye, met limekohsr alu 160. Kuh sikyak na muhkwena. Oacna mwet ma tuhkuh. Ma se inge. Preston, ma se pa inge. Ian se. Kenya. Iya. Ma eltahl el sap ngan se. Preston, ao kacna muhtwacwacack? 6:30. 6:30. Oh, 6:30. Oh. Kuht soenna na 6:30. Welah ke ao 3. Oh. Okay. 6:30 nuh ke yac 4. Okay. Hello. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp ke komtahl arulacna mihsaclah orekma na yohk se inge, kom. Ona, kahsruh na wo se nuh kwewa. Kom liye nga pa sie mwet ma arulacna ke in orek, ke in sikyak pa ne mihsenge, mweyen nga muh fin mwet lasr ma wacngihnlac yen, fin kuht tiac etuh lah kuh in oreklac, bother-i kuht pacna, finne tiac ma, mweyen kuht tuhkweni, kuht ma sefanna. Wacngihn topuk, wacngihn, mwet Kosrae, mwet Kosrae. Exactly. Na nga liye muh, nga muh nga sot ma credit pacna sumtahl, komtahl ke muh nga fahk na lah akwuck se inge ke oreklac, komtahl na pa sihk na ma lac oraclah pwel ma nuh kwewa. Man, tiac komtahl mwesahs, make your time every time. Na oruh kuht wi pac tarilac ke ohiyac se inge, nga ke fahk kuloh ma, finsrak in wo ohiyac, luhpah se ma oreklac ohiyac kuh inge. Suc nga luhlahlfongi ma oreklac. Think positive every time. Absolutely. Yeah, that's the whole point right there. Yeah. Kuloh ma luhlahp. Eltahl siyuck ngan, eltahl nga kuh in som sruok fin pa viewing service ah. Nga muh nga wo lah eltahl se kuh sihk ngan muh ke nihkihn facsin. Mwet sruhmuhn inge ma nuh ke cell phone. Arlac tiacna, tiacna complete. Nga ke mwet in liye pac ma ma kuht oruh fin acn inge. Yohk na church etawi. Hello. Okay. Thank you. How are you? I'm in a YouTube channel. Oh, this one is gonna go to YouTube? I know it. Yeah. Do you know the name of this, the YouTube, the channel? No, what channel is it? Come see me after so I can give you. I'm done eating this chips. What is your name? Who? Siku, not first grade. Where's your mom? Oh. Soenna muhtwacwacack lal tun. Oacna pwacye. Siken, akihlen petsac muhtwacn se inge. Tuhlihk yac se? Se kuhtuh lal mahtuh lah. Kom liye nga tiac akihlen lah. Ma el fet ke el srihk ah. Pa el mahtuhlah na el loeselihk tilac fet. How are you doing? Kom fuhkah? Kom kuhlahs ekahsr ingena? We, kuht ke wi party ke lah graduate lah. Kuloh ma luhlahp ke kuht sifilpac, oh, sifilpac. Thank you. Thank you. Bye. Bye bye. See you. Kuloh. Oi, kal pa inge ohiyac se lal uh, muhta lah win, liye ohiyac se. Nge tang, liye pastor se pa inge. Nga kihnis, nga soenna kihnis se. Nga kihnis se win muhte. Meac se pwis inge, WT. WT. William Taulung kuh William Tosi? William Tosi inge. No, pa nge tang liye, na ma ticket se lal inge nuh sie na ticket, na in. Pino. Pa ingacn. Kole, Jackie pocket to. Policeman inge arulacna. Kuht muhtwacwacack pa inge. Wacngihn lamb lom. Oh, pa inge. Oh, sorry. Fundraise event se inge, ma se orekma lal. Sucu lal Ao kahs ingena, soenna. 6, 5. Oh. Minit 5 ahluhkwelah on kokinina. Kuloh pacl se inge kuh in muhtwacwacack kuh kuht soano kuh pacl se ahkfahsrye. Yellow. Kuloh nuh sin mwet Pohnpei ma wi kuht, kalahngan, kuloh nuh sin mwet na use mwe kahsruh, kuh finne lah mwe kahskahs, mwet ma tuhkuh, uke nuh fin tuhpan kuht kuht in fahsr ke. Kuloh, kuht nuh kwewa, pacl sang pacl luhn sin sucu an, pacl. Ke srihke ma fahk luhpah se ma yohk, kowos orani. Mweyen ma ni muhkwena, wacngihn kwewa sahyac. Oacna pacl nuh kwewa. Ma kowos orani, ma orekeni uh, som nohfohn nuh sin sucu. Pa inge orwaclah ke ma se met ah nuh ke ma se mihsenge. Ahkkahlwemye ke muhtwacwacack lah yac tolu lah kuhtuh kuht ahkfahsrye ohiyac se inge, kahsruh se inge, kahsruh, tiacna srihsrihk. Pacna wacngihn topuk, wacngihn mwekihn, wacngihn kalkalack, pacl ma kuht oruh ohiyac se inge uh, akacsruhi se ma yohk emet ah pa kahlwem. Mwet nuh kwewa Kosrae, mweyen kuht nuh kwewa puhlakihn ohiyac se inge, puhlakihn oasr kuht in sucu lasr uh, ke Oacna kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, oacyacpac kuhtuh se inge, ahkkahlwemye lah church oraclah pac kunalos nuh ke kuht sang pacna woiyac ke pacl luhlahp se inge, Toto luhman kapah luhlahp pac tuhkuh kac, ahkolah 1,500 kama 207, $15,207. Luhngse kahs luhn Leum nuh kwewa. Luhlahlfongi ma nuh fahsr ingacn, ahluhkwelah ma enenweyuck, mahno se inge som Kosrae, pwacye, kahsrwelah pac ma nuh kwewa ke alu lah ke mortuary, ke mas lal, oacna sie emergency service ma orek nuh sel, finne in kahsruh sucu ma enenuh in wi pac fahlac se inge, oasr pac luhpah ma, mani se inge, luhpah se inge kuh in kahsruh acn nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp se nuh kwewa, nga sang pacl uh sin sucu uh, nani. Takluk, Ira. Karihngihn nuh ke poum, na kom fah karihngihn. Kal ma na kom tiacna fohn na witness, na pa inge ma sikyak uh, pa se pa inge, na nga sang nuh sin sruok ke, tuhpan pacl sramsram na. Kuloh ma Prestuhn. Luhngse kuloh, kaksakihn God ma se met. Kuloh nuh suwos nuh kwewa. Som in kuloh ac oreklah sramsram luo aolyacn sucu uh, oacyacpac sramsram se sel Mira in ahkfahsrye sramsram luo. Ke pacl se inge nga tuyak in nuh kahkahmlah lah sramsram ma ahkoeyuck ke pacl se inge sie sramsram aolip lal mas Salik uh, ac kuht ac ngihsre puhtaklacna Elder tamuhlwel ma wiyacl Salik lasr nuh kacl uh, nga ngihsre lah kuhtuh met, tukun sramsram lal an na, kuht ngihsre pac Tikin Dawson ac aol sucu lal, ip lal, sucu Lena. Pa inge, puhsra sramsram ma som ke pacl se inge, in luhngse tari na ke sang pacl uh nuh sel Mira, tuhlihk nahtuhl. Pacl se inge nga ngihsre elos in ohsun kuhtuh, There's a lot of moving parts that make this work. Okay. Sie mwet na orwaclah yohk srihpac fal nuh ke ip lal Salik uh, lwen lal ahkuhtweyac, Israel, ip na pwacye, parents na pwacye lal Salik uh. Kuht akihlen pahpah wi, in pa, ke lwen inmahsrlon kuht se inge. Sahyacn oasr pac tuhlihk mihs Salik kuhtuh pac tari in kacl uh. Tuhsruhktuh nga ngihsre inse puhsisacl lowos nuh kwewa in akihlen lah pahpah wi. Pahpah wi, kom som met. Nahtuhl, nahtuhl, fin Nga suk lah fuhkah el ke orwaclah. Pwacye eltahl orekmakihn kuhtuh nuh ke lohm. Ma se met nga luhngse pacl in kuh in kaksakihn God ma luhlahp ke moul lasr. Ke pacl wowo lasr kuht kuh in ahkfahsrye ma kuloh se kuht ahkfahsrye ke ekuh se inge. Oacna kuht in kuh in liye ma kuh met, liye God met liki ma kuh in kuh in kaksakihn ma luhlahp. Met liki ma inge nuh kwewa. Akihlen kowos nuh kwewa, mwet ma ke pacl se inge, pahpah nuh kwewa, met liki mwet kol luhn church, pastor, pastor, deacon, deaconess, mwet mahtuh, mwet kol luhn etawi, mwet kol nuh kwewa ma kuh ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, oraclah nuh kwewa mwet Israel, fin acn Honolulu in kuh in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Luhlahlfongi luhlahp srihpen kuloh yohk tari, pastor tari, yuruwos tuh nga luhngse pacna in kuh in aolah, aokuhtlac nuh kwewa in kuh in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ma kuht akihlen finne ahkfahsrye ke pacl se inge. Oacna ke fahk uh, nga aolah ip luhn Mira, ip luhn Tari nga tuh som individually kuh specifically, arlac lah kowos etuh, ac fahsr nuh sifacna in kuh in tuhlasr in kahlwem kuhpahsr ma sikyak ke pacl se inge. Nga ip luhn mira ke ip luhn kwewana. Ke ip luhn Pahpah Antona, fin wacngihn mwet lalos in kuh in aolah, nga elos in tari kwewana. Ip luhn Pahpah Antona Nesra. Kuloh ma ingena yohk na, kuloh lasr nuh kwewa ma moklwelah kuh finne wilac ke kahsruh ma akihlenyuck ke pacl se inge, luhngse aolah mwet lasr, sucu lasr fin acn Kosrae, fin acn Kosrae, kuh nuh kwewa in kuh in fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Luhlahlfongi lah sucu nuh kwewa sahyac ma kahslah pac, nga luhngse pac eis pacl se inge in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin sucu Cornelius, kuh finne Tale, kuh finne George ke puhsisacl lowos in kuh in lwelah se fin kuh in wi pac mukwilac ke wacngihn luhn tuhlihk se nahtuhsr kuh wi kowos ma kahlwem ke ekuh se inge. Inge pa inge puhsrem ma luhngse tahfuh ke pacl se inge, nga sifacna kalmac in fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke kahsruh lowos nuh kwewa ma. Paho luhn Deacon Driscoll, ira lom pacl uh, Pakali. Met nga luhngse pastor lasr uh, kahs na kaliyac toeni ke pahsr lasr uh. Announcement se, kuh soenna mwet kol luhk uh soenna fahk, nga liye ke Facebook. Fin pa Deacon Pele, wacngihnlac special election ma ahkoeyuck ah. Deacon Pele, Srackna oasr vote se. Kuh in ma liye ke Facebook. Tuh na puhsren post lom an. Srackna ahkoeyuck nuh ke next week, lwen 20, kuht 20, Monday, acn Kosrae. Tuhsruhktuh fin oasr ma kahlwem se inge, mwet Sacnri ahkkahlwemyeyuck ke alu ah, mwet Sacnri, acn ma mwet uh toeni we. Pastor, nga fahk ah, acn district ah, sramsram lasr, yohk, Pastor William, Pastor Towler. Acn sifacna fahk kom se pacl se luhk ngan tuyak fahk ma na fahk. Kuh WT se ma fahk ah, mwe ke tapa. P, mwe PWT, Pastor William Towler. Pa, ko in kahlwem sin mwet nuh kwewa nga liye ma oasr ke sasuc. Kalahngan, okay. Mie donut. Shortcake. nuh ke ma el fahk ingacn, tiac pacna pwacye ma el fahk ingacn, el ngohsrngosrlah nuh ke sruhmuhn. Pa ingacn, kuloh ma luhlahp ke pacl uh, nga eis pacl uh in kaksakihn God ke moul lasr, kuloh ke pacl ma el akiyac nuh sesr. Mihsenge kuht tuhkuh wi kahsruh mukwikwi yohk se ma kweok mihsenge ma kuht tuhkuh lohng sramsram ma tuhkuh tari met ah kacl Salik. Salik el muhta fin acn uh ke lusen pacl na loeloes se pac. El wi kuht pac ke mukwikwi yohk, mukwikwi puhkantwen ma kuht oruh ke lusen pacl se. Oruh pa na kuht liye pa tuhkweni, arulacna puhkantwen mwet tuhkweni in kuh pac in kahsruh mukwikwi uh. Kuht tuhkuh oacna in liye kain ohiyac inge, wi kuhlwacnsap pacl nuh kwewa, mweyen oacna ke fwackyuck nuh sesr pacl nuh kwewa. Ma kain ohiyac inge sikyak nuh sesr nuh kwewa. Oruh pa na kuht nuh kwewa tuhkweni oruh kunacsr, kahsruh mukwikwi yohk ohinge. Oruh pa na kuloh ma luhlahp kuht liye mwet uh, finne luhpah se ma sruh pac mihsenge ingacn, arulacna yohk, kuht engan lah arulacna yohk luhpah se ma sruh ingacn, 10,015. Ma orekma yac 20, 30 ma soenna sun 10,015 luhk in pacl. Oruh pa na ma ingacn, kuht enenuh in liye lah ohiyac wo ma sikyak ingacn, kuht na, kuht enenuh na in sesr na ingacn. Wacngihn eklac. Wacngihn eklac ke fin pa srihpac sruhmuhnyuck ke kuhtuh pacl ma oruh ticket, pa na ingacn mwet se ma oruh, sang tala se, KCI, tamuhlwel, kahsruh, ohiyac ingacn, kuloh nuh sin sucu uh, kuht tiacna ma srwaclah, kuht liye mwe kahsruh puhkantwen kowos use nuh sesr kuht eis pac. Oruh pa na kuht liye pac kahsruh luhn tuhlihk ingacn, tuhkuh srihkwack items ingacn. Red Wine Club, kuloh ke sruokyac lowos luhn Finkucl uh. Kuht akihlen pac Deacon Richard lasr Finkucl uh. Kuht pa ingacn atac, kuht nuh kwewa kampare in tuhkuh wi mukwikwi inge. Oruh pa na kuht tiac pac srwaclah muhtwacwacack ke sruhspongi. Na mwet nuh kwewa, pa ingacn mwet ma kuht liye muh enenuh in wi kuht pacl nuh kwewa. Akacsruhi, kahsruh pacl nuh kwewa. Pa na kuht arlac engankihn, kuht wi kuloh ma luhlahp kom, arulacna suhpwacr kom, mwet mahtuh inmahsrlosr pacl nuh kwewa, wi mukwikwi uh, kuht liye kom pacl nuh kwewa. Na Na pa ingacn. Na pa ingacn, enenuh in pruhe nuh ke ma nuh kwewa pa ingacn. Tuh ma tuhsruhk na wo, nga ke mwet in mihslac nga pruhe. Kuht tuhkuh mihslac ngan pruhe lah, kuht tuhkweni pruhe. Kuht kaksakihn kom O Leum God, Pahpah tuhmasr. Kom muhkwena pa God lasr, ac kom pa kahsrwe kuht pacl nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke moul lasr kom tiac tui in karihngihn kahsruh, ahkinsewowoye kuht, karihngihn kuht ke mwe ongaiyac pucspucs se oan met liki kuht, kom lohng kuht nuh kac. Kom kol kuht me nuh in kacl ke pacl se inge ke srihpac yohk se. Kuht tiac finsrak luhn tuhkweni uh, kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom use nuhnak wo nuh sesr nuh kwewa fin kuh pac engan in kahsruh mukwikwi se inge, sang kasrkuhsr in kahsruh orekma yohk se. Eis tuhkweni kuht akihlen ke pacl se inge, wacngihn na ohiyac sikyak nuh sesr ke tuhkweni lasr. Kuht ahkolah nuh ke fahsrwelihk lasr ke pacl se inge, tiac pahng nuh sum Pahpah Muhtahl. Wi kuht, kol kuht nuh ke acn ma kuht nuh kwewa ac fahsr nuh we, karihngihn wacngihn na ohiyac sikyak nuh sesr kais sie. Kuht luhlahlfongi kom Pahpah Muhtahl, ma nuh kwewa ma kuht siyuck inge, kom wi kuht, ac kahsrwe kuht ke fahsrwelihk lasr. Pa inge mwe enenuh, mwe siyuck lasr nuh sum. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum, ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuloh ma luhlahp Pastor. Tahfwelah, fahk se luhk ke piacng ah, akihlen pacl uh lah kuht arlac kainge pac. Tuh nga ngihsre aol kahsruh lasr uh, kuh in kuht nihkihn kahsruh kuht, ke ip se ingacn nuh ke fin uh. Tuh nga tahfwelah puhsracl ke pacl se inge nuh ke kahsruh na yohk. Oacna kuht ahkkahlwemye uh, sucu limekohsr pa inge, sucu Cornelius, sucu George, sucu Tale, ac sucu Nena. Na wi sucu lal Mira kuht orani pa sucu ahklimekohsr inge, kwewana ip lal Pahpah Anton, el nuh srwack. Na pwacnwacng kom fin etuh lah kom oasr ke sucu meac ke, kuh Peter kuh pahngon tuh lwen na, ke ip lasr kac. Ip luhn sucu Cornelius ac George an kuht ac flag nuh sin eltahl. Eltahl kuh sifacna kom suk, elos fah kowos ac suk uh, ac Peko Arthur. Na ip lal Pahpah Robert, nuh srwack an, kowos ahkkahlwemye nuh sel, nuh sesr pacna, nga fipac tuh lwen inge kuht orani sang nuh ke kuht sal ma wi sucu kuh. Sucu George ac sucu Cornelius, kowos suk inge Arthur Peko. Sie luhlahp se ma kuht ke kuht tuhmwacl ma tolkot. Na, kom fin luhngse kahsruh, na akihlen ke ma ekahsr fahsrwaclah, ingena yolyak, pwacye lah wo in yolyak liki suhfal, tuhsruhktuh nuhnak muhnahs kuht karihngihn ip se ingacn. Nga luhlahlfongi muh time se kuht oasr inge, oasr pac kuhtuh sesr ah, elyah pac ke. Pa na nge fin oasr kihsen siyuck kom ke kahsruh, tamuhlwel kuht, kihsen siyuck sesr, sucu Zion, sucu Cornelius, sucu George, nuhnak muhnahs Sonol, Arthur Peko. Time an ke elos ahkkahlwemye ingacn, ahkkohnye pacna, Friday uh, ao 9 nuh ke ao 1. Oacna pacl nuh kwewa ao 1 met an ke sang luhn sucu. Kom nuhnak muhnahs tuhkuh wi kuht, ke mihsenge nuh ke slave uh, wi kuht kahsruh kuht ke ma nuh kwewa. Ac viewing se inge orek ke gym ah, kuht tiac oruh ke sanctuary, tiac oruh ke gym. Oacna sie kihsen siyuck lom nuh ke nuhnak muhnahs, tamuhlwel kuht, kuht in kahsruh kom, oacna sie sesr kwewa sucu. Ac kalweni in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kuht ac fah tahfwelah puhsren kuloh kuh ma nuh kwewa ke Friday uh, ac fin wo, kuloh ma luhlahp. Friday next week, Friday uh, pwacye, Ronnie?